O le tusi le apostolo Paulo ia Kolose, o le mataupu muamua, o le whawhetai ia Paulo ono lo lato whatuatua, malana tatalo mo i lato. O aua Paulo, o le apostolo Yesu Keriso, i le finangalo o le atua, o i maua ma Timoteo, o le uso lea. O la matusile nei le aupa ia i Kolose, o le au uso whamau ni foi o ia Keriso. Ia te o toule lo whatunoa ma le manuia ma i le tua lo tātou tamaa, a toa ma le alii o Yesu Keriso. Ma te whawhetai atu i le atua, o le tamaa o ia lo tātou walii o Yesu Keriso. O lo tatalo atu e le au noa mo o tou. Talua na maa whaalongolongo i lo o tou whatuatua ia Keriso Yesu. Ma lo o tou alo whaile au pa ia umalava. Ono le whaamoe moe ua te umo o tou i le langi. Ua o tou whaalongolongo ia ia na mua le upu o le mea moni ua le tala le lei. O lo o iai ia te o tou. E pei ona i le laro langi umalava. O lo o fua mai ai fo i le fua. Whapei ona whaia ia te o tou fo i talu le aso na o tou whaalongolongo ai. Mai loa le iai ma le whaamaoni le alofa tunoa o le atua. Whapei ona o ina fo i o tou e Epafara. O lo ma ua fesoasoani pele ia. O le au na whaamaoni o ia Keriso ia te o tou. O ia fo ina whailoa mai ia te i maua. O lo o tou alofa mai i le anganga. O le mea leo i maua fo i matele i mapua i lava i le tatalo mo o tou. Talu le aso na maa whaalongolongo ai. Ma te aio ia tu fo i na ia ato o toa o na o tou i lo le leio lo na finangalo. I le poto uma atoa ma le maa fau whaleanganga. Ia o tou sa vavali e tu sa ma le ali. Ina ia fia mai o ia ante o tou i mea uma. Ma ia o tou fua mai ngaluenga le lei umalava. Ma ia tupu pealo o tou i lo le lei o le antua. Ia wha maalosia o tou i le maalosi umalava. E tu sa malona maalosi ua silisili. E iu i le ono sai umalava ma le wha toa antoa ma le fia. O lo o wha awhitai atu i le tamaa. Wana saunia i tātou i a tatau ona tofusia i tātou i le tofi o le aupa ia o i le malamalama. O ia wana lavea i mai ante i tātou, na i le pule a le pouliuli. A wana au maia i lātou i le malolo na lavalo peli. O ia wa tātou maua i le tongi ola i lona toto, o le whamangalo ina le o angasala. O ia fo i wa tusa ma le atua e le vaia. O le ulu matua o mea umalava ua whaia. A wana whaia ia o mea umalava. O mea i le langi, ma mea i le larolangi. O mea o vaia, ma mea i le o vaia. O no foali i mali. Mali sili, ma whaipule. Na whaia ia mea umalava. Na whaia fo i mo ia. O ia fo i o le ulua i o mea umalava. O loo whātu mawina fo i mea umalava i ante ia. O le ulu fo i o ia o le tino. O le ekalesia lea. O le amatanga fo i o ia. O le ulu matua o e uoti. Ina ia whai o ia ma whaasilisili mea umalava. Awa wa fina ngalo le tamaa ia mau i tutonu i ante ia le tumu ato atoa. Ina ia whaalele ia o mea umalava maa ia. Ina ia lele i ante ia lava i le toto lo na sa tauro. O mea i le lalolangi atoa ma mea o i le langi. O tau fo i sa tangata ese ana mua. Sa whai o ia mo o tau fili o tau loto i le ami o le anga. A o le nei, ua le lei o tau maia. I lo na tino tangata. Ina ua maliu. Ina ia tu ina atu o tau e ia. O le aupa ia. O ele matau le angaina. O le ai fo i se mea whaasala ina ai i ona lava luma. Pe awha i lava tau te tutu mau i le whatuatua. O whaava ina ma mausali. Ma le le whaate e se ina o tau i le whaamoemoe o i le tala li lei. Na o tau whaalongolongo i ai. Sa tala ina atu fo i tangata umalava i le lalolangi. O a o Paulo
ua whai au au nei ai. O te oli nei I mea o te tinga ai ono o tau. O te wha atoa fōi lo tino mea o totoe I puapuanga o ke riso o no lona tino. O le e kale sia lea. Ua whai au au nei ai. E tusama le sauninga le atua. Ua tuina mai ai I a te au mo o tau. Ina ia matua folofolo ina le afionga le atua. O le upu lilo lea. Sana tia talu mai au ngā tūpulanga ma tūpulanga wa mawai. Au ona pōnei. Ua whaalia mai ai I ona tangata pa ia. Na whinangalo fōi le atua. Ona whailo atu ia I le winga o le silisili o le lelei o le nei upu lilo o inu esi. O ke riso leo lo I a te outou o le wha moe I le manuia. O ia lava mātou te tala ina atu. Ma apoapoa I atu I tangata uma. Ma awa atu ai tangata uma I le poto uma lava. Ina ia tu ina atu I mātou o tangata uma wa ato atoa na lele ia ke riso Yesu. O le mea leo te ngalue ai ma fina finau e tusa malana lava ngā ruenga. O loo ngalue lava I totonu I a te au male mana.